Polísia Nasionál Timor-Leste identifika ona suspeitu balun relasiona ho kazu omisídiu iha Elemloi, Dili, atu responsabiliza krime ne'e. Hafoin hala'o enkontru dahuluk ho komandante eskuadra sira iha Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Natércia Eufrásia Soares Martins informa, progresu kazu omisídiu Elemloi daudaun ne'e iha hela prosesu. Enkuantu kazu ida iha Bezerra Bibi, PNTL seidauk rekolla informasaun barak, tanba vítima nia kondisaun seidauk bele atu fó informasaun. Nia pergunta kona-ba progresu kazu Elemloi, agora ita halo hela prosesu, membru sira halo hela prosesu ida-ne'e, ita hein katak cedo ou tarde, ami sei publika ninia rezultadu ba ita-boot sira. Maibé membru sira halo hela sira-nia servisu tuir prosedimentu ne'ebé maka iha. Nune'e mós ho ida iha Bezerra Bibi, ida-ne'e seidauk rekolla informasaun barak, tanba ita-ninia vítima ne'e, nia kondisaun labele para atu bele fó informasaun. Tanba la iha sasin ruma liga ba ne'ebá, maibé ita iha meiu seluk, maibé ida-ne'e segredu justisa nian, la presiza publika. Ita sei hein to'o vítima bainhira nia bele ko'alia, maka ita foin bele hetan kronolojia husi akontesimentu husi nia rasik, para ita bele junta prosesu sira-ne'e. Maibé prosesu la'o, membru sira halo hela prosesu ne'e tuir prosedimentu krime ne'ebé maka iha, tuir ita-nia lei. Relasiona ho kazu hirak ne'ebé akontese hodi halo trauma ba komunidade sira, Komandu PNTL husu ba komunidade labele pániku tanba akontesimentu sira-ne'e la prejudika ba situasaun jerál. Reportajen Adaza Vieira, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.